O'n i'n teimlo rhyw awydd neu rhyw arweiniad i bregethu y bore yma ar fater arbennig, yn hytrach nag ar adnod neu benod, fel byddwn ni'n neud fel arfer. A'r mater wi moyn pregethu arno fe y bore yma yw rhagluniaeth. Ac wedi dod at y penderfyniad hyn o dau gyfeiriad arbennig. I ddechrau, wy'n teimlo i fod yn athrawiaeth neu yn wirionedd sydd yn cael ei esgeiluso yn y dyddiau hyn. Mewn eglwysi ryddfrydol yn ein gwlad ni, hynny yw eglwysi sydd yn gwrando ar bregethu ryddfrydol, hynny yw pregethu sydd ddim yn feiblaidd, pregethu sydd ddim yn cymryd y Beibl o ddifri, dyna beth dwi'n golygu wrth eglwysi neu pregethu ryddfrydol. Yn yr eglwysi hynny, a dydy pobl ddim yn clywed am rhagluniaeth, yn clywed dim byd am rhagluniaeth. Yr unig dro maen nhw'n dod ar draws y gair yw wrth ganu emyn enwog David Charles, rhagluniaeth fawr y nef. Dyna gyd. I'r bobl hynny, dydy Duw ddim yn fawr. Dydy e ddim yn cyflawni'r cwbl oll o'i gyngor ef. Ond hefyd, mewn eglwysi efengylaeth, neu eglwysi diwygiedig, neu eglwysi beiblaidd, beth bynnag i chi moyn ein galw ni, eglwysi sydd yn cymryd y Beibl o ddifri. Wn i ddim, os yw y mater hwn yn cael y sylw, y dylse, wn i ddim, allai ddim fod yn bendant, a felly jyst dweud gofyn ydw i. Wn i ddim os yw Cristnogion yn meddwl am rhagluniaeth fel y dylsyn nhw. Wn i ddim os yw Cristnogion yn cymryd rhagluniaeth o ddifri. Wn i ddim os yw yn rhywbeth real yn ei bywydau o ddydd i ddydd. Wn i ddim os yw Cristnogion yn cymryd cysur o ragluniaeth Duw fel y dylsyn nhw. Rwy'n siŵr fydde'r rhan fwyaf o Gristnogion yn dweud i bod nhw, ac rwy'n siŵr bydde'r rhan fwyaf o Gristnogion yn gallu egluro rhywfaint ar beth yw rhagluniaeth. Ond ydyn nhw'n defnyddio'r athrawiaeth? Mae'n un peth i fedru dweud bod ni'n deall, credu rhyw athrawiaeth. Mae'n mater arall i ddefnyddio'r athrawiaeth, i gael cysur mas yn y fe. Mae'n un peth i gael rhyw ddarn o emwaith, a mae'n cael ei gadw yn y drar, yn y tŷ. Mae'n beth arall
i ddod i ymlaen ac i wisgo fe bob dydd. Neu newid y darlun, mae'n un peth i cael rhyw offeryn, rhyw twlsyn yn y shed, ond mae'n beth arall i ddefnyddio'r offeryn yna yn aml eich bydd chi a phobl eraill. Fe ddyle Cristnogion feddwl am rhagluniaeth, yn wedig o feddwl am y misoedd i ni wedi bod trwyddyn nhw. A beth sydd yn digwydd yn gyffredinol yn ein gwlad ar hyn o bryd, a'n bywydau ni, sydd mor gymleth i ni. Yr ail reswm pam wi wedi ambrygethu ar mater hwn a bore yma yw achos wi wedi bod yn meddwl am wirionedd arall. Wirionedd hoffwn i brygethu mwy ohono fe falle yma. A'r mater hwnnw yw arweiniad Duw, God's guidance. Mae yna bobl ifanc yma yn y cwrdd. Ydy Duw yn ein harwain ni? Sut mae Duw yn ein harwain ni? Thomas mae hwn fi. Mae'n meddwl mae'n dod nôl, ond mae'n dod nôl. Diolch. Os gan Dduw ewyllus ar ein cyfer ni? Oes gan Dduw gynllun ar gyfer ein bywydau ni? Os felly, sut allan ni wybod beth yw i ewyllus Ac wrth gwrs, mae'r rhain yn gwestiynau nid yn unig ar gyfer bobl ifanc, ond ar gyfer ni gyd. Sut mae Duw yn ein harwain ni? Ydy e'n ein harwain ni? Mae'r mater yma o ragluniaeth yn agos iawn at y mater yma o arweiniad. Mae e wedi cael ei gysylltu. Fel llawer o wirioneddau, maen nhw wedi cael ei cysylltu. Maen nhw'n dibynnu ar ei gilydd. Mae un yn dibynnu ar y llall. Ac wi'n meddwl fod deall ragluniaeth a chredu yn ragluniaeth Duw yn helpu ni ac yn sail dda i ni ar gyfer deall arweiniad Duw ar ein cyfer ni hefyd. Mae ragluniaeth, fel wedes i, yn fater yn yn hyb i sydd yn cael ei esgeiluso yn ein gwlad ac yn ein Cristnogaeth ni. Ac felly, wi moyn atgoffa chi y bore yma amdano fe. Shwt un yw Duw? Pan mae'n ni'n dod i'r cwrdd, wy'n gobeithio ein bod ni'n dod i'r cwrdd achos ein bod ni moyn clywed shwt un yw Duw. Dyn ni moyn dysgu am Dduw. Di hwnna'n wir amdano ni bore yma? Ydych chi moyn nabod Duw? Ydych chi moyn nabod Duw yn well? Ydych chi moyn nabod eich gwaredwr chi yn well? Yn gobeithio eich bod chi, i ni'n canu, ein nabod ef yn iawn
yw'r bywyd llawn o hedd. Hyn yw y bywyd trygwyddol i fynd adnabod i yr unig wir Dduw. Yn i moyn nabod Duw yn well, siwt i newe. Wel, mae'n arglwydd Dduw ragluniaeth. Ac i achawdwriaeth dyn. Wel, beth mae'n golygu? Beth mae'n golygu fod e'n arglwydd Dduw ragluniaeth? Ydyn ni'n myfyrio ar y pethau hyn? Ydyn ni'n meddwl am hyn? Ydyn nhw'n real i ni? Neu efe jyst geiriau? Efe jyst gair chi'n cofio yn yr ysgol? Chi'n gwybod ni sydd yn hun yn edrych nôl ar ysgol ac yn ni'n rai geiriau ni'n cofio i dysgu nhw yn yr ysgol fel photosynthesis. Ac ni'n cofio rhywbeth amdano fe. Falle allan ni ddweud rhywbeth am y peth. Mae'n rhywbeth i wneud â dail, a mae'n rhywbeth i wneud â'r haul ac yn y blaen. Ond mae'n jyst yn air i ni erbyn hyn. Dydy ddim yn golygu llawer i ni'n ymarfero. Dydw i ddim yn meddwl am photosynthesis pob dydd. Nawr. Wel, ydy'r un peth am ragluniaeth. A'i jyst rhyw air yw i ni. Ond dim cysur. Dim rili werth dim i ni. Dyw'r gair ragluniaeth ddim yn ymddangos yn y Beibl Cymraeg. Falle bod hwnna'n dod fel sioc i chi. Dydy'r gair providence, dyna gair Saesneg, dydy hwnna ddim yn ymddangos o gwbl yn y Beibl Saesneg. Ac eto, mae'n rhywbeth sy'n cael ei ddysgu reit trwy'r Beibl, o Genesis i ddatgyddiad. Mae rag yn golygu cyn, mae lluniaeth, rag, luniaeth, mae lluniaeth yn golygu llunio, trefnu, cynllunio, creu, llywodraethu. Mae hefyd yn Gymraeg, lluniaeth yn golygu'r hyn sy'n cael ei roi o'ch blaen chi. Felly chi'n mynd i gael pryd o fwyd, y bwyd sydd o'ch blaen chi, eich lluniaeth chi, yr arlwy, eich siar chi, beth sydd wedi cael ei ddarparu ar eich cyfer chi. Ragluniaeth yw Duw yn ymwneud, dyma yw ragluniaeth. Mae'n ymwneud â Duw yn llywodraethu popeth. Duw yn llywodraethu, yn reoli popeth. Mae e'n llunio popeth. Mae e'n trefnu popeth. Mae e'n reoli popeth sy'n digwydd. Cyffes ffydd. Mae wastad yn werth darllen y cyffes ffydd, os oes copi ydych chi, darllenwch yn aml. Dyna oedd bobl yn neud. Dyna oedd yr hen aelodau yn neud. Dyna ffordd nhw'n dod yn aelodau. Oedd rhaid yn nhw wybod a deall y cyffes ffydd. Erthygl 7 am ragluniaeth Duw yng nghanaliad a llywodraethiad y byd. Y mae Duw yn ei ragluniaeth oedd sanctaidd a chyfiawn yn cynnal ac yn llywodraethu yr holl greaduriaid a'i holl weithrediadau
ac y mae ei ragluniaeth ef yn cyrraedd dros bob man, pob digwyddiadau, cyfnewidiadau ac amserau. Y mae goruchwiliaeth ragluniaeth yr arglwydd yn llawn llygaid i ganfod ac yn llawn grym i weithredu ac a wna i bob peth gydweithio deioni i'r rhai sy'n ei garu ef. Y mae ei goruwch reolaeth yn cyrraedd dros weithredoedd pechadurus dynion. Hynny, nid yw yn un achos nac achlysur o bechadurusrwydd yr un ohonynt. Ga i ddarllen y Westminster Shorter Catechism, un cwestiwn fyna. What are God's works of providence? God's works of providence are his most holy, wise, and powerful preserving and governing all his creatures and all their actions. Yn y dechreuad, y creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Genesis 1:1, yr adnod cyntaf yn y Beibl. Yn y dechreuad, fe wnaeth Duw, fe greodd Duw pob peth. Fe wnaeth chi'n cofio, mewn 6 diwrnod. Digwyddiad unigryw. Ac fe orffwysodd Duw. Hynny yw, fe beidiodd ei waith o greu. Rhagluniaeth Duw yw Duw yn para i weithio yn ei fydysawd. Mae e'n cynnal ac yn lliwio pob dim. Yn cofio geiriau i'r arglwydd Iesu Grist. Y mae fy nhad yn gweithio hyd yr awr hon. Mae fy nhad yn gweithio hyd yr awr hon. Dydy e ddim yn siarad am creu. Mae Duw wedi greu nôl yn y dechrau. Mae Iesu Grist yn siarad fyna am waith Duw mewn rhagluniaeth. Mae e'n gweithio hyd yr awr hon. Mae'n para i weithio. Dwi'n ni dorri hynny law. Rwy moyn i ni ddeall yn dda beth mae hyn yn golygu. A mae yna 2 elfen. Cadwch lan gyda fi wrth i ni fynd trwy hyn. 2 elfen yn rhan o'r ragluniaeth yn ôl beth i ni wedi dweud. Yn gyntaf, mae'n cynnwys Duw yn cynnal ac yn cadw i greaduriaid i gyd. A'i greadigaeth o ran hynny i gyd. Yn ail, mae'n golygu fod Duw yn gydweithredol ym mhob digwyddiad. Ac mae'n golygu fod Duw yn lliwio popeth i'w ddibenion i hun. Nawr, mae hyn yn athrawiaeth, mae hyn yn bictiwr o Dduw sydd yn anghyfarwydd iawn i bobl yn y dyddiau yma. Y bydde llawer o bobl yn anghyfforddus gyda hyn hefyd. Bydde llawer o bobl yn anghytuno gyda ni ar hyn.
Mae rhan fwyaf o bobl, os oes gyda nhw picture o Dduw, yn meddwl am Dduw fel Dduw pell. Pell i ffwrdd, lan ar rywle. Falle fod e'n gweld beth sy'n mynd mlaen yn ei fyd, ond dydy e ddim yn ymwneud rhyw lawer. Mae'n gadael ni fod. Dydy e ddim yn ymyrryd yn y byd. Ond ni'n darllen yn ddiweddar. Rhywun o Gymru, oedd ar y we. Rhywun sydd yn ystyried ei hun yn Gristion. Mae'n mynd i'r capel, falle fod yn ddiacon, dwi ddim yn siŵr. Ond yn bendant, yn cymryd i ffydd o ddifri yn Gristion yn ei dib e. Ac oedd rhyw fath o cwestiwn ac ateb i'r dyn yma, beth oedd yn golygu am credu am gwahanol bethau. Dyma un o'r cwestiynau, beth am Dduw? A dyma beth wedodd e wrth ateb. Dydw i ddim yn credu fod Duw yn Dduw sydd yn ymyrryd. Dydy e ddim yn Dduw sydd yn ymyrryd, ond trwy weithredoedd dynion. Dynion da wy'n cymryd. Ond dyna i far neu, a wy'n siŵr lot o bobl yn cytuno a fe. Dydy Duw ddim yn ymyrryd yn y byd, dim ond trwy weithredoedd ni. Mae'n drist yn dydy e. Yn drist i ddarllen. A mae'n anysgrythurol. Gai ddweud eto beth wedes i rai munudau yn ôl. Dyma mae'r Beibl yn ein dysgu. Mae Duw yn cynnal ac yn cadw y byd. Chi'n deall hynny? Cynnal. Os ydych chi'n cynnal rhywbeth, ydych chi'n dal e lan fel hyn. Chi'n stopio hwnna rhag cwympo. Fi sy'n cynnal y llyfr yna rhag cwympo. Os nag wy'n cynnal e, mae'n mynd i gwympo. Duw sydd yn cynnal holl greaduriaid y byd. Mae rai o bobl yn meddwl, pam dydy'r byd ddim wedi ffrwydro? Pam dydy'r byd ddim wedi dod i ben, fel sydd ar y ffilms ynglyn â rhyw disaster? Pam dydy dyn ddim jyst wedi lladd ei hun? Mae'r gallu yna, a chi'n gwybod dyna natur dyn, ac eto dydy e ddim, eto i ni dal yma. Eto mae pethau'n dal i fynd. Pam? Oherwydd mae Duw yn cynnal. Pob dydd i greadigaeth ei hun. Ond fwy na hynny, mae Duw yn gydweithredol ym mhob digwyddiad wedes i. Grandewch ar hwnna eto. Mae Duw yn gydweithredol ym mhob digwyddiad. Beth dwi'n golygu wrth ddweud hwnna? Mae Duw ynglwm ym mhob digwyddiad sydd yn digwydd yn y byd. Mae Duw yn rhan o bob digwyddiad. Mae'n rhaid bod yn ofalus gyda eiriau. Yn Saesneg, byddwn ni'n dweud hyn. God is involved in every event that occurs. Mae Duw yna. Mae yna ym mhob digwyddiad. Mae englwm gyda pob digwyddiad. Ac yn drydydd, mae e'n lliwio. Chi'n gwybod beth yw lliwio? Steer on, dy fe. Mae rhaid chi gael rhywun i lliwio'r car. Mae rhaid i rhywun gyrru. Duw sydd yn lliwio pob digwyddiad yw ddibenion arfaethedig, yw ddibenion ei hun. Ni'n clywed llawer y dyddiau yma am hands-on. Chi'n clywed hands-on? A hands-on approach.
Falle reolwyr sydd yn hands-on manager, hands-on head teacher. Reolwr sydd ynglwm gyda'r gwaith. Chi'n bod, dydy ddim yn eistedd nôl yn ei office, yn ei swyddfa fe. Active personal involvement. Rhywun sydd yn amlwg, yn weithredol yn y gwaith. Mae Duw yn Dduw sydd yn hands-on. Mae e'n gwybod, a mae e yna, ac mae e'n reoli. Gai roi dyfyniad i chi gan un o'r Puritaniaid. Rhagluniaeth yw'r llygaid sy'n gweld a'r llaw sy'n troi holl olwynion y bydysawd. Wy'n lygo hynny. Ni'n deall y darlun fyna, yndyn ni. Rhagluniaeth yw'r llygaid sy'n gweld popeth. Ond fwy'n yna, a'r llaw sydd yn troi holl olwynion y bydysawd. Duw sy'n troi nhw i gyd, yr holl olwynion, yr holl cogs sydd yn y bydysawd. Duw sydd. Nid pensaer sy'n gadael i'r adeiladwyr fynd ymlaen ar adeilad. Ond fe yw'r peilot sy'n lliwio llong yr holl greadigaeth. Chi'n credu hynny? Mae Duw yw'r Duw sydd yn beilot, sydd yn lliwio yr holl greadigaeth. Chi'n gweld? Nid ragwybodaeth yn unig yw ragluniaeth. Nid bod Duw wedi gweld nôl fyna yn rhagwyddoldeb beth oedd mynd i ddigwydd, bod hynny wir. Nid na beth yw ragluniaeth. Nid fod jyst Duw yn gwybod. Nid fod Duw jyst yn cynnal, ond heb ymyrraeth. Nid rhyw oruchwyliaeth gyffredinol, jyst rhyw oversight cyffredinol i weld beth sy'n mynd mlaen, a heb rhyw gonsern mawr am fanylion. Na, mae'n llywodraeth, reolaeth lwyr, llawn, berffaith ar bopeth. Gai roi rai adnodau i chi. Wy'n moyn chi weld, nid fi yw hyn. Wy'n moyn chi weld dyma be mae'r Beibl yn dysgu. A fi moyn profi mwyn argyhoeddi chi bod y Beibl yn dysgu hyn drostod a throstod a throstod. A mae'n dysgu yn eang. Mae'n dysgu mae'n gynhwys fawr iawn. Mae'n cyrraedd bob man fel petai. Rhaid i fi fynd yn gloi trwy'r rhain. Peidiwch â dilyn, jyst grandewch arna i yn rhoi rai adnodau i chi. Psalm 103 ac adnod 19 fydd ddarllenis i. Yr arglwydd a baratodd ei orseddfa yn y nefoedd, a'i frenhiniaeth ef sydd yn llywodraethu ar bob peth. Dyna fe mae'n glir. Mae frenhiniaeth ef. Mae Duw yn frenin a mae'n llywodraethu dros bob peth. Dros y bydysawd. Adnod arall i chi. Psalm 104 ac adnod 14. Y mae yn peri, Duw, y mae yn peri i'r gwellt, dyfu, i'r anifeiliaid, a llysiau i wasanaeth dyn, fel y dycof ara allan o'r ddeiau. Mae Duw yn reoli y gwair, y gwellt. Hynny yw, y ddeiau. Duw sydd yn reoli
fod y gwair hyd yn oed yn tyfu mwyn i'r anifeiliaid cael bwyd. Psalm 104 eto, 21. Y cynawon llewod a riant am ysglyfaeth ac a geisiant ei bwyd gan Dduw. A wedyn adnod 21. A roddech iddynt a gasgant a gorid y law a diwellir hwynt a daioni. Mae ragluniaeth Dduw dros yr anifeiliaid. Fe sydd yn i reoli nhw i gyd. Psalm 66, adnod 7. Y mae ef yn llywodraethu a'i nerth am byth, a'i lygaid yn gwylio dros y cenhedloedd. Na fydded i'r gwrthryfel o'r gori yn ei erbyn. Mae hwnna ac adnodau lawer eraill yn dysgu fod Duw yn reoli y cenhedloedd. Beth bynnag sydd yn digwydd. Rai yn codi, rai yn cwympo. Duw sydd yn trefnu. Duw sydd yn reoli hynny. Edoll, fel wedi syll ni roi digon o adnodau i chi ar hwnna. Ond mae amser yn mynd fan hyn. Gai roi adnod arall i chi. Eseia 45 ac adnod 5. Mae fi yw'r arglwydd ac nid oes arall. Ar wahân i mi nid oes Duw, gwregysais di, nam hadweinit. Be mae hwnna'n dysgu? Mae'n dysgu fod Duw yn reoli bywydau pobl, i geni nhw, i bywyd o ddydd i ddydd, na dyn nhw'n adnabod e. Fe sy'n ei gregysu, fe sy'n rhoi dillad iddyn nhw, fe sydd yn trefnu. Lyc 1:52. Can Mair. Mae hi'n dweud, tynnodd dywysogion o ddiarau gorseddau, a dyrchafodd yr aid ystydl, llwythodd y newynog a roddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Be mae'n dysgu? Duw sydd yn trefnu llwyddiannau bobl, pen maen nhw'n mynd yn gyfoethog, neu pen maen nhw'n mynd yn dlawd. Duw sydd tu ôl iddo fe. Os ych chi'n cael llwyddiant, os ych chi'n cael methiant. Duw sydd tu ôl yn trefnu y cwbl. Diarhebion 16 ac adnod 33. Mae hwn yn adnod ddiddorol. Bwrw'r coel bren i'r arffed, oddi wrth yr arglwydd, y daw pob dyfarniad. Coel bren, dis. Pa mae dis yn rwlio? Ni gyd yn gwybod. Di ddim yn gwybod beth sy'n mynd i troi lan. Mae e'n siawns. Ond mae'r adnod yn dweud, na, dydy e ddim yn siawns. Mae Duw yn gwybod. Does dim sio beth a siawns. Does dim sio beth a chaos. Mae Duw yn gwybod. Mae e'n trefnu e. Fe sydd yn gwybod lle bydd y coel bren yn cwympo. A hyd yn oed fydda'r llenson ni yn y gyffes fydd am weithredoedd drwg dynion. Hyd yn oed rheini, mae Duw yn trefnu. Chi'n cofio'r geiriau enwog o eiddo Joseph yn Genesis 50, pan mae'n dweud wrth i frodyr fel hyn, yr oedd chwi yn bwriadu drwg yn ferbyn, ond trodd Duw y bwriad yn ddeioni, mwyn gwneud yr hyn a welir heddiw, cadw'n fyw llawer o bobl. Mae Duw yn trefnu hyd yn oed gweithredoedd drwg bobl. I ddeioni. Mae'n gwybod, a mae'n lliwio rheini. Nawr, ar y pwynt yma, mae'n rhaid i fi ddelio â hyn. Mae'n gwybod bydd yna gwestiynau gyda chi. Bydd yna concerns. Alla bydd rai yn bobl yn gwrando ar hyn. Ac yn anghyfforddus iawn. A gwrthwynebiadau hyd yn oed, objections i beth rydw i wedi dweud. Ydy'r athrawiaeth yma yn tynnu ffwrdd o ddewis pobl, a phenderfyniadau pobl, a gweithredoedd pobl,
a chyfrifoldeb dynion. Sut mae'n ydrygioni? Beth am ddrygioni? Beth am boen yn y byd? Os y'n ni'n dweud mai Duw sydd yn reoli, ydyn ni'n dweud fod Duw yn awdur drwg? Wel, mae'r cwestiynau hyn yn deg. Mae'r cwestiynau hyn yn anodd hefyd. Ac i ni'n goffa dweud, i ni'n methu ateb popeth, does dim cywilydd gyda fi i sefyll fan hyn a dweud, dydw i ddim yn gallu ateb popeth. Ond ei lle ni yw gweld beth mae'r Beibl yn dysgu. Os mae'r Beibl yn dysgu rhywbeth, i ni'n gwybod beth ni'n gallu dweud. Nawr, beth mae'r Beibl yn dysgu ar hyn? Wel, mae'r Beibl yn glir yn dysgu fod dynion yn penderfynu pethau. I ni gyd â dewisiadau. I ni gyd â'n gweithredoedd. I ni gyd â ryddid. Mae'r Beibl yn dysgu hynny, yn glir. Nid robots i ni. Nid rhyw pawns mewn gêm o gwyddbwyll i ni. Na, mae'r Beibl yn dysgu'n glir fod gyda ni ein ewyllys a'n penderfyniadau ein hun. A mae'r Beibl yn dysgu hefyd fod yna ddigwyddiadau naturiol yn digwydd yn ein byd ni. A mae'r Beibl yn dysgu fod yna ysbrydion da a drwg yn ein byd sydd yn rhydd. A mae yna ddiafol. A mae'n real yn y byd. Ac eto mae'r Beibl yn dysgu hynny i gyd. Duw sy'n reoli. A mae'r Beibl yn dysgu fod dynion yn torri gorchmynion clir Duw. Mae Duw wedi rhoi gorchmynion i ni. A mae dynion yn ei torri nhw. Ac maen nhw'n ddrwg am dorri gorchmynion Duw. A maen nhw'n gyfrifol am hynny. A bydd Duw yn ei barnu nhw am dorri i orchmynion Ac eto, mae Duw yn goruwch lywodraethu ar bobeth. Ac eto, nid fe yw awdur drwg. Mae'r Beibl yn glir am hynny. Gall Duw ddim wneud drwg. Ac os ni ddim yn deall hynny, a dyn ni ddim yn deall yn iawn, yr esiampl orau un o hynny yw'r groes. Yn dyfe. Pwy oedd yn gyfrifol am groesoelio Iesu Grist? Dyna'r peth gweitha sydd wedi digwydd ar y ddaear yma. Wel, dynion. Bydd rhaid i'r Iddewon ateb ar ddydd y far. Bydd rhaid i Pilat ateb ar ddydd y faen. Am fab, am ladd, am groesoelio. Mab Duw, mae e'n gyfrifol. Ac eto, mae Beibl yn dysgu fod Duw wedi goruwch lywodraethu hynny i gyd mwyn achub pechaduriaid. Ffrindiau, mae'n ddrwg gen i, mae amser wedyn curo, mae'n rhaid i fi cyn dod i ben. Just cymhwyso hyn, fy na fi yn gloi. Beth yla'n ymateb ni? Achos dyna ni dweud ar y dechrau, dyfe? Mae'r athrawiaeth i ni i ddefnyddio fe. Beth dyle fod ein ymateb? Wel, yn gyntaf, dyle fe yn achosi ni addoli Duw. Chi'n gwybod, pwy yw ein Duw ni? Y Duw yma. Y Duw sydd yn llywodraethu pob dim. Beth dylen ni'n neud yn gyntaf? Cwmpa'r engluniau. A'i addoli o arglwydd yw ragluniaeth. Ac i achawdwriaeth dyn. Chi'n gweld y dyn yna ni'n sôn amdano fe gyda fach? Y Duw, ganddo fe Duw sydd ddim yn ymyrryd. Wel, Duw ddim yn ei gael lot o addoliad. Duw sydd ddim yn ymyrryd. Ond mae'r Duw yma, dyma pan mae yn y salmau, yn llawn o hyn, yr arglwydd sydd yn ternasu.
Dylen ni i addoli. Dylen ni fod yn ddiolchgar iddo fe. Fe sydd yn rhoi i ni. Fe sydd yn lliwio pob peth. Ond yn bennaf hyn ynddo fe, gallwn ni ymddiried ynddo fe. Dyma ddadl yr arglwydd Iesu Grist ynddo fe. Pan mae'n dweud wrth i ddisgybio, peidiwch â phoeni. Mae Iesu Grist yn gwybod siwt rai i ni. Ni'n gofalu am bethau. Ni'n poeni. Ni'n poeni am ddigwyddiadau. Hyd yn oed digwyddiadau bach fel beth ni'n mynd i wisgo. Beth ni'n mynd i fitio. Ond mae Iesu Grist yn dweud, peidiwch â poeni am hynny. Achos mae'ch tad nefol yn ddiw ragluniaeth. Dyna'i ddadle, ond i werthu'r 2 aderyn to am ydych chi yn werth llawer mwy. Mae Duw yn gwybod pa mae'r adar y to, achos mae'n ragluniaeth, achos fe sy'n cynnal nhw, a fe sydd yn gweithredu pob peth, a fe sydd yn lliwio pob peth. Os mae Duw fel yna gyda chi yn dad i chi, sydd yn gwybod a sydd yn trefnu, wel, peidiwch â phoeni. Rydych chi'n werth llawer mwy na gadar y to. Fy nhad sydd wrth y lliw. Ragluniaeth fawr yn Efon Blaid. A'i holl olwynion tri. Dyna fe eto, a'i holl olwynion tri. A gorau'r môr. Pe byddai'n rhaid. Mae'r afael sycraf fri. Falle nad y'n ni'n deall popeth, wrth gwrs. Dyn ni ddim. Dyn ni ddim yn deall popeth am ffyrdd ragluniaeth. Na, maen nhw'n ddryswch i ni. Maen nhw fel petai mae ragluniaeth yn gwgwi arno ni, fel mae Cowper yn dweud, a frowning providence. Ie, ni'n gwybod am hwnna. Frowning providence. Ond tu ôl i len ragluniaeth ddoeth, mae'n cuddio wyneb tad. Mae e'n gwybod. Bod ni ddim, mae e'n gwybod ffordd i troi yr olwynion hynny. Ac felly, os mae dyma'r Duw sydd yn arweinydd i ni, allwn ni ymddiried ynddo fe. Hwn yw ein Duw ni, byth ac yn dragywydd, fe a'n tywys, hyd angau. Amen.